يا من ألفت قلوبا بالإسلام، يا حبيبي يا شافعي يا رسول الله، بأمي وأبي فديتك سيدي، صلاة وسلام عليك يا نبي، حبيبي يا محمد، أتيت بالسلام والهدى محمد، حبيبي يا محمد، يا رحمة للعالمين يا محمد، يا من حليت حياتنا بالإيمان، يا من بجمالك علمت الإحسان، يا من نورت قلوبنا بالقرآن، يا حبيبي يا شافعي يا رسول الله، بأمي وأبي فديتك سيدي، صلاة وسلام عليك يا نبي، حبيبي يا محمد، أتيت بالسلام والهدى محمد، حبيبي يا محمد، يا رحمة للعالمين يا محمد. صلى الله على خير الأنبياء. محمد، محمد، رحمة للعالمين، رحمة للعالمين. محمد، محمد، رحمة للعالمين، رحمة للعالمين. محمد، محمد، رحمة للعالمين، رحمة للعالمين. حبيبي يا محمد، أتيت بالسلام والهدى محمد. حبيبي يا محمد، يا رحمة للعالمين يا محمد. حبيبي يا محمد، أتيت بالسلام والهدى محمد. حبيبي يا محمد، يا رحمة للعالمين يا محمد. Hadirin yang berbahagia. Iya, iya. Hadirin. Kecamatan Janapria. Yang terhormat Bapak Pengawas SD Pembina Kecamatan Janapria. Yang terhormat Bapak SDN Bangka. Yang terhormat Bapak Ketua Komite dan anggota. Al-Mukarram Tuan Guru Haji Fadhul Aziz Azmi. Yang kami hormati dan muliakan Al-Ustadz Mujtahid KH, S.Pd. Yang terhormat Bapak Kepala Dusun, tokoh agama. Alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin. Serta didik SD Negeri Bangka. Tanggal 17 Juni 2023 segera dimulai dengan susunan acara sebagai berikut. Acara pertama, pembukaan. Acara kedua, pembacaan Al-Quran. Acara ketiga, sambutan. Acara keempat, hibur-hiburan. Acara kelima, penyerahan hadiah juara kelas. Acara keenam, lagu persembahan. Acara ketujuh, pengajian. Acara kedelapan, doa sekaligus penutup. Wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن، علم القرآن، خلق الإنسان. Puisi ini saya persembahkan untuk kakakku. Sekian. Juara tiga, Lalu Azka Aulania Saulani. Hadiah oleh Bapak Kepala Sekolah SMP 4 Janapria atau yang mewakili. Muhammad Al-Fatih Prasetyo. Juara tiga, Devina Agista. Lalu Ara Sanjaya. Nesa Arindita Asti. Juara Beri tepuk tangan yang meriah. Haikal. Rombongan. Gita Julia Asita. Hadiah dan piagam oleh Bapak Guru kami. Persembahan perpisahan dari kelas 6, padanya kami persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى، ونصلي ونسلم على نبينا المصطفى وعلى آله وأصحابه أهل الصدق والوفا. أما بعد، فقد قال الله تعالى في كتابه الكريم: شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم، كما رواه الإمام الحافظ أبو عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن المغيرة البردزبه البخاري الجوفي رحمه الله تعالى، ونفعنا الله والمسلمين بعلومه وبعلومكم وبعلوم سائر الصالحين في الدارين، آمين. عن معاوية رضي الله تعالى عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين، وإنما أنا قاسم والله يعطي، ولن تزال هذه الأمة قائمة على أمر الله حتى يأتي أمر الله، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. Yang sama-sama tiang pelungguh sami muliakan, takzimi, hormati Kepala Sekolah SDN Bangka, tokoh masyarakat, tokoh agama, tokoh pemuda, dan semua tamu undangan yang hadir semangkinan niki. Mudah-mudahan tiang pelungguh diberikan al-istiqamah dan husnul khatimah dalam kebaikan-kebaikan. Amin ya rabbal alamin. Diberikan kesehatan, keafiatan, zahir dan batin, isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Segala cita-cita, doa-doa, harapan-harapan, niat baik diijabahi oleh Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Silaq jaq ngiring bareng-bareng bersyukur ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masih tebeng nikmat sehat, nikmat sempat, masih maiq pengingat, masih maiq penganget. Niki haq laki masih solah biniqn eleq dapur, masih solah biniqn eleq kasur. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, nikmat Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala niki sang terisiq penoq. Ye, ya syukuri ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala nikmat-nikmat niki. Teceritaan dalam kitab Tafrijul Kurub, salah satu kitab nasihat kehidupan. Laeq nike araq sopoq raje. Raje niki kebetulan sakit. Sakit yang cukup memalukan untuk seorang raja. Sakit nike ampure ndeq niniq sugul gas nike. Ndeq niniq sugul kentut. Ye penyakit. Seminggu, 2 minggu, macem ruen oat, macem ruen dokter, macem ruen belian. Laguq ndaraq tao selahan raje nike. Akhirne araq sopoq dengan alim soleh kebetulan lewat eleq kerajaan nike. Mun serminan araq pengumuman. Isin pengumuman nike sai-sai tao oat raje, yang tebeng kerajaan raje nike, yang tangka jari raje. Ye isin pengumuman nike. Akhir dengan alim soleh niki, dengan niat yang tulus, niat yang baik, menghadap raje. Maeh tiang coba yaq tiup-tiup tiang. Palah-palah selah penyakit nike. Oh silaq, oh lelah lalo. Base raje bejawab. Akhir tetiup tian siq doe. Bismillahirrahmanirrahim. Tetiup tian nike, akhir selah. Langsung sugul kentut neleq. Seketika nike, langsung berembe kebaisan kira-kira. Pire minggu ndeq tao sugul kentut. Akhir napi base raje, nggih nani yaq penuhi janji. Janji yaq angkatan jari raje. Sai-sai tao peselahaq yaq angkatan jari raje. Laguq napi jawaban alim soleh niki? Oh, seberaq juluq, seberaq. Jiapaq barang, jiapaq sesuatu yang nilai nike kan pade kance kentut. Silaq kerajaan baruq nike. Pade nilain kance kentut raje. Tebeng kerajaan nike gare-gare tao peselah raje adeqn tao kentut jiapaq. Basen alim soleh niki. Laguq lamun kayun, lamun mele, yaq ben sopoq nasehat. Nasehat leq yang mulia Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oh, napi nasehat nike? Basen raje penasaran. Nasehat nike, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang mulia Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bebase, "Man asbaha minkum," sai-sai waktu kelemaq nike, "aminan fi sirbihi," dalam keadaan aman eleq bale langgaqan, "mu'afan fi jasadihi," sehat walafiat awak, "wa indahu qutu yaumih," bedoen kakenan sejelo nike, "ka'annama hizat lahud dunya," maka dia telah memperoleh seluruh dunie nike. Bedoen napi baruq nike? Bedoen bale langgaq haq aman. Bedoen awak haq sehat walafiat. Bedoen araq mun kelor jelo nike doang. Nike wah dunie beserta isinya. Nah, niki ya, bareng-bareng syukuri juk Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Wa asbagha alaikum ni'amahu zahiratan wa batinah." Manik Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam Al-Quran. Dan Saya Allah telah menyempurnakan nikmat untuk kalian, nikmat yang zahir, nikmat yang batin. Silaq yaq serminan, yaq lalo jok kamar nani. Serioq cermin kace, berembe kesolahan, berembe kebagus penentengan, berembe kebagus pendengahan. Dalam kitab Jami'ul Ulum wal Hikam, haq tekarang isiq Ibnu Rajab Al-Hambali. Beliau menukil perkataannya Wahab ibnul Munabbih, seorang ulama keturunan Yahudi dari Yaman. Beliau bebase, "Maktubun fi hikmati ali Daud." Tertulis, termaktub, tertera eleq dalam kitab hikmah keluarga Nabi Daud alaihissalam. Tulis al-afiyah al-mulkul khafi. Kesehatan, keafiatan, selamet penenteng masih tao nyerioq, selamet pendengahan masih tao bedengah, selamet imen ayat masih tao lampaq, masih tao bedemak, kadang-kadang masih tao ngentel kanak, masih tao nempeleng kanak. Niki adalah al-mulkul khafi, kerajaan yang nilainya tersembunyi. Berembe kenen awak tiang pelungguh maq sehat nike sebagai kerajaan haq tersembunyi? Yunus bin Ubaid bebase, tekutuan isiq sopoq murid. Tekutuan matur murid nike, "Anna rajulan syaka ilaihi fi dhiqi halih." Yunus bin Ubaid gurun tiang, tiang niki nu jeleng merengken. Tegaji mungkin niki honor-honor niki. Ndeq lancar mungkin gaji. Terus haq bedoe sawah, haq bedoe gumi payer mungkin kadang-kadang rugi. Pokok dengan niki no sulit kehidupan merase maraq nike. Beketuan leq Yunus bin Ubaid, matur leq Yunus bin Ubaid. Napi jawaban Yunus bin Ubaid? Beketuan, "Ayasurruka bi basarika alladhi tubsiru bih mi'ata alfi dirhamin?" Kire-kire senengem, kire-kire demenem, kire-kire kayunem penentengem isin nyerioq nike tetukah isiq kepeng 100 jute. Kire-kire demenem, kire-kire senengem, basen Yunus bin Ubaid. Gurun haq diaturi isiq murid haq merase jeleng nike. Qala rajulu la, basen murid nike tentu ndeq mele. Pire-pire sin peraji penenteng mate kene yaq mele. Napi basen Yunus bin Ubaid terus, "Wa biyadika mi'ata alfi dirhamin." Kire-kire lamun imem haq kanan teperaji semiliar, imem haq kiri teperaji semiliar, tepeleng kedua-duaan, mele yaq tebeli? Qala rajulu la, ndeq, basen. Bejawab dengan haq merase jeleng. "Wa birijlika mi'ata alfi dirhamin." Kire-kire lamun naim haq kanan tepeleng tebeng 2 miliar. Naim haq kiri tepeleng tebeng 2 miliar. Kire-kire kayun mele ndeq, seneng ndeq? Qala rajulu la, ndeq mele. Jawaban dengan nike. Berarti basen Yunus bin Ubaid, pelinggih niki sugih sagih. No sugih sagih. Mate, naim, imem, penenteng, selapuqan nike sesuatu yang kadang-kadang tiang pelungguh niki lupaan untuk mensyukurinya. Padahal nemu kemahal nihul, mu masih merase jeleng. Ie basen Yunus bin Ubaid. Maka dalam kesempatan kali ini, mari tiang pelungguh sami bersyukur juk Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam acara haq mulie niki, acara haq bagus niki, acara napi, pisah kenang. Ha, pisah kenang jelo niki nggih. Biase niki lamun SD-SD haq lain jaq acara wisuda. Laguq niki jaq beda judul, baruq teaturi siq Kakanda Haji Fathur Rahman. Kembeq niki ndeq acara wisuda araq. Lo bebase untuk menjaga marwah kehormatan lemaq pas wisuda ketika lulus dari universitas. Leq TK sengger, SMP, SD, SMP araq doang wisuda. Sehingga ketika wisuda leq universitas kurang makna, kurang arti. Niki kenangan niki pisah kenang. Niki sudah menjadi ketetapan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tiang pelungguh niki akan melalui tiga masa kehidupan. Hak pertama niki ia teparan aran masa lalu. Masa lalu niki tiang pelungguh namai dengan kenangan, kisah kenang. Kelas sekeq tae kelas dua, berarti kelas sekeq niki kenangan untuk kelas dua. Kelas dua tae kelas telu, kelas telu memiliki kenangan aran kelas dua sampai kelas enam. Kelas enam lulus, berarti kelas enam niki memiliki kenangan pernah mengenyam pendidikan di SD Bangka yang mulia niki, yang barokah niki, insyaallah. Nah, niki maksud tujuan tiang pelungguh hadir semangkinan niki, maraq basen ayahanda mangkin nika sebagai tasyakuran. Berembe cara syukur. Nah, niki ya pelajari. Berembe cara syukur. Hak pertama basen Sayyidina Umar ibnu Abdul Aziz. Sayyidina Umar bin Abdul Aziz niki seorang Khalifatur Rasyidin Al-Khamis. Beliau bukan orang yang pernah ketemu sama Nabi, tapi satu-satunya yang dijuluki Khalifah Rasyidah yang kelima selain dari kalangan para sahabat. Ya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Umar dijuluki khalifah, memang beliau bertemu dengan Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali niki memang orang-orang yang bertemu, berjumpa langsung dengan yang mulia baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sehingga beliau dijuluki Khalifah Rasyidah empat orang itu. Laguq Sayyidina Umar bin Abdul Aziz niki satu-satunya orang, satu-satunya dari kalangan tabi'in yang tidak berjumpa dengan Nabi, tapi berjumpa dengan sahabat Nabi yang dijuluki sebagai Khalifah Rasyidah yang kelima. Saking alim, saking adil, saking soleh niki. Bahkan penceritaan dalam kitab tarikh, Tarikh Ad-Dimasyqi, Ibnu Asakir niki, zaman Sayyidina Umar bin Abdul Aziz niki, bembeq kance serigale hak biase bemusuhan. Hak biase serigale niki kaken bembeq, taun mangan bareng sekeq kandang. Isiq wibawen Sayyidina Umar bin Abdul Aziz, isiq pengaruh kesolehan Sayyidina Umar bin Abdul Aziz. Niki dengan hak luar biase. Bahkan sepakat seluruh ulama, eleq kalangan mazhab Syafi'i, mazhab Maliki, mazhab Hambali, mazhab Hanafi, mujaddid pertama. Mujaddid niki istilah dalam setiap 100 tahun dari kalangan umat niki akan ada orang yang memperbaharui semangat agama tiang pelungguh, akan menambal kerusakan-kerusakan agama tiang pelungguh. Niki istilah mujaddid. Setiap 100 tahun niki akan ada orang-orangnya. Dan mujaddid pertama niki adalah Sayyidina Umar bin Abdul Aziz. Mujaddid kedua basen para ulama Imam Syafi'i. Mujaddid hak ketelun basen para ulama Imam Al-Isfirayini. Mujaddid keempat niki Imam Al-Ghazali dan seterusnya sampai zaman niki. Maka Sayyidina Umar bin Abdul Aziz niki tekirim surat, dikirimi surat oleh seorang pegawainya. Napi basen pegawai niki dalam surat niki, "Inni bi ardin qad kathurat fiha ni'am." Eh Umar bin Abdul Aziz, pelungguh mengkirim juk sopoq taoq betul-betul penoq nikmat. Aiq solah belabur bersih. Tanaq subur makmur, napi-napi talet pasti tewuk. Rakyat niki nuq bedengah doang, nuq matiq doang napi-napi unin teperintah. Wa inni qad ashfaqtu ala ahliha min dhiqi syukri. Laguq ketakut berembe cara ke syukur. Berembe yang tenajah rakyat maring syukur. Nah, niki cara syukur hak pertama yang tetajah isiq Sayyidina Umar bin Abdul Aziz baruq niki. Napi basen Sayyidina Umar ibni Abdul Aziz, "Innallaha ta'ala lam yun'im ala 'abdin ni'matan, fahamidallah ala tilkan ni'mah, illa kana hamduhu afdal min tilkan ni'am." Tidaklah seorang hamba nike diberikan sopoq nikmat, kemudian dia memuji Allah dengan mengucapkan alhamdulillah, melainkan ucapan alhamdulillah nike lebih-lebih mulia eleq nikmat-nikmat nike. Lebih mulia eleq kepeng hak macam rue, kepeng hak bertumpuk-tumpuk. Lebih mulia eleq duit yang berlipat-lipat. Lebih berharga eleq mobil mewah hak mengkilat. Lebih berharga eleq istri tiang pelungguh hak cantik memikat. Nah, niki lebih ucapan alhamdulillah niki lebih mulia eleq selapuq nikmat niki. Ya basen Sayyidina Umar ibni Abdul Aziz. Dalil napi basen Sayyidina Umar bin Abdul Aziz? Dalil ucapan Sayyidina Nabi Daud alaihissalam kance Nabi Sulaiman alaihissalam. Wa qalu alhamdulillahilladzi faddalana ala katsirin min ibadihil mu'minin. Nabi Daud kance Nabi Sulaiman bebase alhamdulillah. Atas napi? Atas nikmat-nikmat hak macam rue. Nabi Daud niki biniq doang niki 100. Bayangkan, biniq doang. Kerajaan paling tenoq, paling beleq. Kemudian Nabi Sulaiman masih lebih-lebih. Dalam sopoq riwayat niki Nabi Sulaiman niki biniq doang 1000, ndeq 100 satak, 1000. Bahkan dalam sopoq riwayat 3000. Niki biniq Nabi Sulaiman. Kerajaan beleq ndaraq batas. Pasukan niki eleq kalangan jin, kalangan manusia, kalangan hewan. Taun bebase kance hewan. Kendaraan niki angin, mbe-mbe mele laiq, pokoqn mele perintah angin pasti lalo, pasti lampaq. Niki Nabi Sulaiman. Napi sin bersyukur Nabi Sulaiman? Tecerita isiq dalam Al-Quran nike, وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين. Yaitu ucapan alhamdulillah. Bahkan basen Sayyidina Umar ibni Abdul Aziz, lemaq tiang pelungguh tame surge. Insyaallah nggih, mudah-mudahan tame surge lapuqan niki, amin ya rabbal alamin. Sebagaimana tiang pelungguh kumpul maraq niki leq jelo semangkinan niki, pagi menjelang siang niki, mudah-mudahan lemaq masih kumpul dalam surge Deside Allah subhanahu wa taala, amin ya rabbal alamin. Lemaq pas tame surge, napi ucapan pertame niki, وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده. Ucapan alhamdulillah. Nah, niki menunjukkan basen Sayyidina Umar bin Abdul Aziz, syukur hak pertame niki dengan ucapan alhamdulillahi rabbil alamin. Kemudian syukur hak kedue niki, basen Ibnul Juzai dalam kitab tafsir niki, الشكر بمعرفة الله أي بالمنعم بقلبه. Syukur dengan mengenal Deside Allah Subhanahu wa taala. Syukur dengan mengenal zat hak beq nikmat-nikmat niki. Kire-kire lamun tiang pelungguh nani, tiang misal, kebetulan dateng jok gedeng kepale sekolah, tame bale, bukaq kulkas, macem rue, mukinem lapuqan, araq Yakult, araq teh pucuk, araq salad, araq macem pokok rue, bis kinem. Lalu jok dapur, jok pawon, macem rue kakenan, bih masih ayam taliwang, kambing guling, macem rue. Lalu jok jeding mandiq meno kebersih aiq, kah mandiq lalu jok dalem kamar tedem meno kesolah kasur. Laguq tiang ndeq kenal kance kepale sekolah. Kire-kire tiang niki kurang ajar atau ndeq? Hah? Nah, kurang ajar niki, Tuan Guru. Kire-kire tiang kurang ajar, nggih, sepakat tiang kurang ajar. Begitu pula tiang pelungguh nike. Tinggal di atas buminya Allah, makan rizkinya Deside Allah, bernapas dengan anginnya Deside Allah, oksigennya Deside Allah, tebit, bale tebit macem, laguq ndeq kenal jok Deside Allah. Kire-kire kurang ajar atau ndeq pelungguh nani? Ah, kurang ajar. Maka cara syukur hak kedue, basen Ibnul Juzai, berkenalan dengan Allah. بمعرفة الله, dengan mengenal zat yang memberikan nikmat-nikmat nike. Ha, niki cara tiang pelungguh bersyukur jok Deside Allah Subhanahu wa taala. Kemudian salawat serta salam silaq yaq ngiring bareng-bareng menghaturkan dengan iringan yang sehangat-hangatnya dalam ati tiang pelungguh. Basen Sayyidina Abdullah bin Mas'ud, sopoq sahabat Nabi. Abdullah bin Mas'ud niki termasuk qarinya Nabi, dengan hak paling penter bace Al-Quran di antara kalangan sahabat Nabi. Bahkan Nabi memuji beliau, lamun mele dengah bacaan Al-Quran sesuai kance teturunan eleq malaikat Jibril kepada tiang yang mulia Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dengah Sayyidina Abdullah bin Mas'ud niki. Kebetulan Sayyidina Abdullah bin Mas'ud niki betis niki agak kocel, ndeq normal. Tae ke lolo, teserminan isiq sahabat-sahabat hak lain, tekeleleqan, toloq-oloq. Napi basen Nabi siq sahabat-sahabat hak ngeleleq nike, seandai betis Sayyidina Abdullah bin Mas'ud nike tetimbang kance Gunung Uhud, tentu betis Sayyidina Abdullah bin Mas'ud niki lebih berat di sisi Allah melebihi Gunung Uhud. Niki sahabat hak sangat mulia. Bahkan dalam urusan fikih, mazhab Hanafi niki hampir 100% atau 99% dalil-dalil niki melalui jalur periwayatan Sayyidina Abdullah bin Mas'ud. Dalam hadis, "إن أولى الناس بي يوم القيامة," sesungguhnya orang yang paling dekat dengan tiang, basen Nabi, jelo kiamat, "أكثرهم علي صلاة," dengan hak paling penoq bace solawat. Dengan hak bace solawat niki, pasti bahagia dunia, bahagia akhirat. Pasti beruntung dunia, beruntung akhirat. Pasti mulia dunia, mulia akhirat. Niki dengan hak kereng-kereng bace solawat. Tecerita isiq sopoq ulama aran Sufyan Ats-Tsauri. Niki ulama beleq belaq, di antara murid niki Imam Ahmad, murid. Di antara murid Imam Syafi'i, di antara murid Sufyan Ats-Tsauri Al-Humaidi, Abdullah bin Isa. Ulama-ulama beleq penoq beguru jok beliau. Beliau becerite, laeq pas haji, niki musim haji nggih. Nah, mudah-mudahan tiang pelungguh mendah tebeng kemudahan isiq Deside Allah Subhanahu wa taala untuk melaksanakan rukun Islam yang kelima, yaitu haji ke Baitullah. Amin ya rabbal alamin. Beliau bebase, beliau becerite dalam kitab nike. Pas taek haji, bedait kance sopoq dengan bajang. Dengan bajang niki nggak purun bace solawat. Pas tawaf keliling Ka'bah, solawat bace. Padahal ketika tawaf niki araq bacaan-bacaan khusus, araq doa-doa khusus. Dengan hak lain jaq bace Al-Quran, bace doa tawaf mun bace. Laguq lamun nie jaq ndeq, solawat doang mun bace. Pas lalo sa'i, lari-lari kecil antara Bukit Safa dan Marwah masih pade, solawat mun bace. Ndeq kene labbaik Allahumma labbaik, ndeq, solawat doang. Lalu melempar jumrah, solawat mun bace. Siq penasaran basen Sufyan Ats-Tsauri, ketuan terus. Kembeq jaq pelinggih niki nggak purun bace solawat? Padahal penoq doa-doa hak lain, hak tajah isiq para ulama. Napi jawaban pemuda nike dengan bajang nike? Mulai araq cerite niki. Laeq tiang sebelum haji niki sampun haji bejulu kance bapaq, kance ayahanda. Kebetulan setelah selesai haji, proses haji niki, pas di tengah jalan, wafat bapaq niki. Wafat. Muq tunggun, setelah selesai temandian, kembeq ne berubah mue jari khimar, jari keledai, jari monyet lah bahase tiang pelungguh. Meno siq tinjo kelelahan tunggun ketedemang. Keleger berembe muni becerite leq dengan. Kembeq nanin kah haji, nanin kah lumbar haji, laguq mue berubah jari monyet. Basen kanak bajang niki becerite. Akhirne ketedemang. Pas tedem, bermimpi. Bermimpi, serminan serioq dengan kawih penutup wajah. Pas bukaan kembeq menu kegagah kesolahan penoq siq cahaye. Muq ketuan terus sai pelinggih niki. Seumur-umur kene dunie ndeq uwah bedait kance dengan segagah maraq pelinggih, sesolah pelinggih. Oh, tiang niki, jawab dengan nike, tiang niki Nabi yang mulia Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Langsung siruq emes limen Nabi, langsung bait ujung jubah, mun ketuan bapaq, kembeq bapaq meni. Ampure bapaq niki ape jaq salaqan dose laeq pasan sebelum wafat. Nabi basen yang mulia Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, oh, laeq bapaq nike kerengan gaweq haq aran dose riba. Penganak kepeng. Enggaq purun penganak kepeng bapaq laeq. Dengan berutang 1 juta, mele 1,5 juta. Dengan berutang 2 juta, mele tebayah 2,5 juta. Pokok enggaq purun. Laguq basen yang mulia Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bapaq niki bedoe amalan istiqomah. Bilang malem sebelum tedem, enggaq purun bace solawat 100 kali. Muq nani dengan berkah selawat nike, yaq usap wajah adin kembali maraq semule, bahkan lebih solah, lebih gagah. Akhirne tusap siq yang mulia Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalem mimpi niki ndeqman meleq. Tusap, tetu maraq basen Nabi, maraq sabde Nabi, berubah jari dengan lebih solah, lebih gagah. Manusia betul-betul penoq cahaye, bapaq nike. Padahal baruq mue niki maraq monyet rue. Laguq sengaq tusap isiq Baginda Nabi dengan berkah amalan solawat sebelum tedem 100 kali niki, pas meleng-meleng, pas bukaq kapan bapaq tetu ternyate sampun berubah sedie kale, bahkan lebih ganteng, lebih solah, lebih enges. Nah, niki bacaan solawat tiang pelungguh niki akan ada keberkahan-keberkahan, akan ada kebaikan-kebaikan yang kita tidak tahu bagaimana bentuknya, kapan datangnya. Maka tiang pelungguh niki harus memperbanyak solawat kepada yang mulia Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian adik-adik niki, adik-adik yang wisuda atau yang dari kelas 1 sampai kelas 6, baik yang berprestasi ataupun belum berprestasi. Tiang tidak mengatakan yang tidak berprestasi, nggih, tapi yang belum berprestasi. Karena setiap masa ada orangnya, setiap orang ada masanya. Nah, niki tiang pelungguh niki sebagai orang tua jangan berburuk sangka, apalagi sengker entel anak, siliq anak, kembeq side ndeq juara udin. Yang penting tiang pelungguh niki bersangka baik jok Deside Allah Subhanahu wa Taala. Sangka baik niki basen para ulama adalah sebaik-baik doa. Doa terbaik untuk anak tiang pelungguh niki, anak didik tiang pelungguh niki adalah berbaik sangka kepada Allah Subhanahu wa Taala. Anak tiang pelungguh niki basen sebagian gurun-gurun tiang niki maraq nasi goreng. Wikan nasi goreng niki nggih, nasi goreng. Ndeq kanggo komen nasi goreng niki sebelum betul-betul jari. Lamun tengaq-tengaq pas koloqan nasi doang, ndeqman koloqan ragi, ndeqman koloqan teloq, tiang pet komen jaq ndaraq rase memang. Yaq nyesel, yaq sili sale. Laguq laun perasaan lamun wah jari. Lamun dalam proses pembuatan nasi goreng, dendeq rasaan juluq, dendeq komenan juluq. Bareh lamun sampun jari, yaq pet komen. Begitu juga tiang pelungguh sebagai ayah ibu, sebagai pendidik, anak-anak tiang pelungguh yang belum berprestasi semangkinan niki, dendeq komenan juluq. Lemaq araq waktu menggembirakan tiang pelungguh, membuat tiang pelungguh tersenyum, insya Allah. Yang penting tiang pelungguh bersangka baik jok Deside Allah Subhanahu wa Taala. Niki haq poin pertama. Kemudian haq kedua niki untuk anak-anak yang wisuda terutama niki nggih. Nah, sumber ilmu niki penoq macem. Laguq base Al Imam Bukhari haq ngarang Sahih Bukhari niki, di antara sumber ilmu haq paling beleq niki, haq tiang sebutan telu doang niki, adeq ndeq pilu laloq. Di antara sumber ilmu haq paling beleq selain berajah, selain mutolaah, selain mace niki, haq pertama, sumber ilmu haq pertama niki himmatur rijal, base Imam Bukhari. Napi kenen himmatur rijal niki? Semangat yang membara di dalam dada tiang pelungguh untuk senantiasa lebih baik, untuk senantiasa lebih meningkat, untuk senantiasa menjadi orang-orang yang memiliki manfaat untuk orang-orang sekitarnya. Harus memiliki himmah, harus memiliki semangat. Maraq Sayyidina Abdullah bin Abbas. Sayyidina Abdullah bin Abbas niki lahir 3 tahun sebelum Nabi hijrah ke Madinah. Wafat Nabi, beliau baru berumur 13 tahun. Laguq dakaq umur 13 tahun, Sayyidina Umar lamun araq permasalahan dalam urusan tafsir Al-Quran, pasti beliau akan merujuk bertanya kepada Sayyidina Abdullah bin Abbas. Bahkan beliau di antara 20 sahabat yang terbanyak mengeluarkan fatwa hukum. Padahal umurnya baru belasan tahun. Laguq masalah hukum paling penter di antara kalangan para sahabat. Pas wafat Nabi, bebase leq batur-batur, "Nani Nabi sampun wafat. Teh yaq lalo pite sahabat-sahabat Nabi saq masih irup, yaq ketuan ilmu, yaq ketuan hadis." Laguq aran jaq kanak koceq, mun tenaq batur-batur, baru SD. Lamun masalah berajah jaq lemaq bae. Lemaq betuah toaq ampun berajah. Nani masih penoq, Abu Bakar masih irup, Umar masih irup, Utsman, Ali saq tejuluk Madinah, babul ilmi, ana Madinatul ilmi wa Ali babuha. Tiang niki adalah kotanya ilmu, basen Nabi, sedangkan Ali adalah pintu nike masih irup. Yaq kembe berajah, basen batur-batur Sayyidina Abdullah bin Abbas. Laguq beliau bedoe himmah dalam ati, bedoe semangat. Akhir setiap pintun para sahabat Nabi niki, ie mengketuk, mengketuan sekeq hadis, sekeq hadis, sekeq hadis. Bahkan kadang-kadang, beliau kadang-kadang niki mun antih guru, ketuk sekali, due kali, telu kali, ndeq sugul mun antih, sengkeren berdebu, sengkeren geres, bulu niki, rambut niki. Akhir sahabat teketuk niki sugul. Sugul tinjuk kemelas, isiq Sayyidina Abdullah bin Abbas. Kembe ndeq paraq kemiaq dateng. Lamun kayun, tiang bae juk bale juk gedeng. Soal Sayyidina Abdullah bin Abbas niki sepupu Nabi dengan saq mulie secara nasab. Sepupu Nabi, terus bibiq ngaran Maimunah niki, niki bini Nabi. Betul-betul dengan saq bedoe nasab saq mulie. Sehingga para sahabat bebase, "Kembe ndeq paraq tiang bae lumbar juk bale, napi-napi yaq ketuan pasti kiaq baraq." Laguq napi basen Sayyidina Abdullah bin Abbas, "Ilmu nike hakun yu'ta la yu'ti." Ilmu nike hakun didatangi, bukan mendatangi. Basen Sayyidina Abdullah bin Abbas. Akhir setelah beberapa waktu, beliau menjadi a'immatul mufassirin. Beliau menjadi orang yang paling alim tafsir pada zamannya, bahkan sampai sekarang. Bahkan beliau julukannya Bahrul Ummah, lautan ilmu umat niki. Bahkan beliau julukannya Hibru Hadhil Ummah, lautan tinta umat ini. Niki julukan Sayyidina Abdullah bin Abbas. Beliau wafat di Taif. Bahkan ada perpustakaan di Taif, perpustakaan sampai mangkin niki Sayyidina Abdullah bin Abbas, perpustakaan Sayyidina Abdullah bin Abbas. Beliau biase piaq majelis maraq niki. Sai-sai mele beketuan, antri beketuan, an beketuan tafsir, an beketuan hadis, an beketuan napi, lapuq tejawab. Setelah tejawab, setelah selesai majelis, beliau biasa mengatakan, "Dzalaltu thaliban fa'azzaztu mathluba." Dulu saya terhina-hina mencari, sekarang saya mulia dicari-cari. Niki kata-kata emas dari Sayyidina Abdullah bin Abbas. Pertama, sumber ilmu kedua basen para ulama adalah doanya guru. Nah, niki teman-teman, adik-adik nggih, doa guru niki sumber ilmu, sumber kepahaman. Kepahaman ilmu agama, kepahaman ilmu dunia niki sumber kedua niki adalah doanya guru. Maraq cerite Sayyidina Abdullah bin Abbas niki. Pas masih sugeng Nabi nike, leq Madinah, beliau sering nginep di rumahnya Nabi. Soal bini Nabi niki Sayyidah Maimunah bintil Haris adalah khalah, bibi Sayyidina Abdullah bin Abbas. Suatu malam nike beliau nginep di tempatnya yang mulia Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pas Nabi bangun untuk tahajud, mun serminan isiq Nabi, ember aiq niki sampun penoq. Biase bait tandiq beliau yang mulia Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Laguq nani jaq sampun penoq, akhir beketuan, "Sai saq penoq ember nike?" "Oh, saq penoq ember nike," basen Sayyidah Maimunah, istri beliau, "Abdullah bin Abbas." Siq cemoh Nabi bedoe, "Allahumma faqihhu fid din wa 'allimhu ta'wil." Ya Allah, faqihkanlah, pahamkanlah Abdullah bin Abbas ilmu agama, kemudian ajarkanlah dia ilmu tafsir. Akhir niki beliau menjadi orang yang paling ahli dalam urusan tafsir. Dalam urusan fikih, tiang pelungguh sebagai madhab Syafi'i punya hutang pada Sayyidina Abdullah bin Abbas. Karena hampir seluruh dalil-dalil fikihnya madhab Syafi'i kebanyakan bersumber dari Sayyidina Abdullah bin Abbas. Dari mana sumber ilmunya Sayyidina Abdullah bin Abbas niki? Baru dari doanya guru beliau, yaitu yang mulia Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian hak ketelu, sumber ilmu hak ketelu niki, adik-adik yang wisuda ataupun yang belum wisuda, sumber niki terpenting juga, sangat penting. Sumber ilmu hak ketelu niki adalah mendoakan guru. Baru niki mendapatkan doanya guru. Hak ketelu niki mendoakan guru. Maraq riwayat dalam kitab Ihya Ulumuddin. Imam Ghazali bebase menukil perkataannya Imam Ahmad ibnu Hambal. Imam Ahmad niki murid isiq Imam Syafi'i, murid terbaik, orang yang paling banyak mendapatkan manfaat dari ilmu-ilmunya Imam Syafi'i. Ini Imam Ahmad ibnu Hambal. Mbe langan mauq ilmu Imam Syafi'i meno kepenoq Imam Ahmad nike? Basen beliau, "Ma shallaitu shalatan qattu illa wa ana ad'u lisy-Syafi'i mundzu 40 sanah." Ndeq wah sembahyang napi-napi, sembahyang wajib, sembahyang sunnah, pas sembahyang wajib, pas sembahyang sunah, illa wa ana ad'u li Syafi'i, pasti pas sembahyang nike mbuk doean guru Imam Syafi'i nike. Pasti tiang mendoakan guru tiang, yaitu Imam Syafi'i di dalam solat tiang. Solat napi-napi, solat sunah, solat wajib, mbuk bedoe pasti doean guru selama 40 tahun. Nah, niki sumber ilmu Imam Ahmad, mendoakan Imam Syafi'i guru beliau. Maka tiang pelungguh niki, terutama adik-adik yang dalam masa proses belajar niki, tahap belajar niki, penting untuk mendoakan guru-guru tiang pelungguh niki. Apalagi yang telah lulus niki, dendeq lupaq guru-guru haq eleq SDN Bangka niki. Doaan terus-terus supaya tiang pelungguh niki mendapatkan keberkahan-keberkahan dari guru-guru tiang pelungguh. Amin ya rabbal alamin. Kemudian haq terakhir niki nggih, nah, sampun panas ruan niki, sampun tiang masih oprobak sekediq-kediq niki. Nah, terakhir niki untuk wali santri, untuk teman-teman dewan guru semuanya yang hadir semangkinan niki, tarbiyah terpenting niki selain belajar, kemudian maraq basen ayahanda baruq sebelum tame kelas, baca Quran, niki termasuk bagian dari tarbiyah pendidikan, termasuk tarbiyah pendidikan yang paling penting basen Imam Suyuti dalam kitab dan pengalaman beliau sendiri adalah menitipkan anak tiang pelungguh niki kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Guru-guru yang ada di SDN Bangka niki bisa mengontrol dari jam 7 mungkin sampai zuhur. Kemudian ayah ibu bisa mengontrol dari zuhur mungkin sampai seterusnya. Niki mengontrol zohirnya saja. Laguq batin nike, ate nike, pikiran nike lebih penting, sai yaq tao kontrol, melainkan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka tarbiyah terpenting basen Imam Suyuti bagi tiang pelungguh sebagai ayah, sebagai ibu, sebagai tenaga pendidik adalah menitipkan anak-anak tiang pelungguh kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Teceritaan dalam sopoq kitab, laeq zaman Sayyidina Umar ibn Khattab khalifah kedua. Sayyidina Umar ibn Khattab khalifah kedua niki. Araq sopoq mujahid dengan haq lalu berdakwah untuk meninggikan kalimat la ilaha illallah. Bilang tahun lalu. Kebetulan pas niaq lalu nike, biniq nike nyengken nganak. Nganak beleq, tian sampun beleq 9 bulan. Pas niaq lampaq lalu berdakwah, lalu jihad, menegakkan kalimat la ilaha illallah, mentegal tian senine. Sulam nangis, sulam berdoa. Ya Allah, tiang titip anak tiang niki juk pelungguh. Ye jari doa. Tiang titip anak tiang haq araq eleq dalam kandungan seninen tiang niki kepada pelungguh, ya Allah. Ye basen dengan niki bedoa. Akhir setelah bedoa, lampaqan lalu perang, lalu jihad. Setelah beberapa tahun, uleq. Pas uleq, pas uleq gerbang Madinah, tebaraq ni siq batur-batur haq eleq gobokan nike. Eh, pulan ya Abdullah, seninen nike sampun wafat, jauq anak kan endah, milu anak kan wafat. Ye basen dengah cerite. Laguq isiq aneh, bilang malam Jumat araq cahaye leq dalam kubur nike juk langit lain kesut. Akhir isiq penasaran. Pas malam Jumat lalu pite menanti. Nanti, nanti, ternyata betul. Araq cahaye leq dalam kubur nike. Taek juk atas langit. Saking penasaran membongkar kubur nike. Kubur biniq nike membongkar, membongkar. Ternyata biniq nike sampun bih lebur lapuqan kecuali ampure niki payudaran doang masih utuh. Payudaran nike araq anak kan masih nike nyusu. Ternyata anak kan masih irup. Nangis bait anak kan menjauh juk atas. Pas sampun leq atas, tiba-tiba araq suare leq hatib leq atas langit. Eh Abdullah, laeq haq mun titip cuma anak kan araq leq dalam kandungan tie doang. Seandai laeq mun titip seninen sebiniq, pasti sebiniq masih yaq jaga. Nah, niki basen Imam Suyuti, pentingnya tiang pelungguh niki menitipkan tiang pelungguh bije jari pelungguh, nikmat-nikmat yang Allah titipkan kepada pelungguh, malik titip juk Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, supaya Allah jaga, jaga jumlahnya, jaga keberkahannya. Amin ya rabbal alamin. Nggih, mungkin niki atur tiang. Mudah-mudahan araq manfaat, araq berkahan. Ampure sinempure agung-agung lamun araq kesalahan, araq kekhilafan, araq taoq salaq, araq taoq simbung. Ampure sinempure agung-agung. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. الحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم صل على روح سيدنا محمد في الأرواح، وعلى جسد سيدنا محمد في الأجساد، وعلى قبر سيدنا محمد في القبور، ورضي الله تعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين. اللهم ارزقنا الاستقامة وحسن الخاتمة على شريعتك الغراء وطريقتك البيضاء. لا إله إلا الله الحليم الكريم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأراضين ورب العرش الكريم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، كما صليت وسلمت وباركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اجعلنا وأولادنا من أهل العلم والقرآن والخير والسعادة، ولا تجعلنا وإياهم من أهل الجهل والشر والشقاوة. اللهم فقهنا في دينك وعلمنا التأويل واهدنا إلى سواء السبيل. ربنا زدنا علما، علم القرآن والسنة. ربنا زدنا فهما، فهم القرآن والسنة. ربنا زدنا نورا، نور القرآن والسنة. اللهم إن هذا الدعاء ومنك الإجابة، وهذا الجهد وعليك التكلان، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. آمين. الفاتحة.